Vincent Loquet. Alors, je vais passer sur le même sujet que notre ami commun Benjamin, à savoir le mariage est-il donc bien la première cause de divorce? Ce sera une sorte de complément sur ce que Ah, l'amour. Pourquoi? Pourquoi cet amour querelleur? Cette haine amoureuse? Ce tout créé d'un rien? Cette pesante légèreté? Cette vanité sérieuse? Cet innommable chaos des plus aimables formes? Ah ça donc pourquoi? Oui, pourquoi ne jamais sauter dans ces abysses sombres, ces précipices habillés de blanc? Pourquoi ne jamais rentrer dans une église et se parer d'or sous le regard des dieux? Bien, je vais vous le dire pourquoi. Je vais vous le dire de la plus logique des manières, la moins alambiquée, la plus mathématique possible. Le mariage est amour, mais l'amour n'existe pas. Aimer ou se marier, c'est bien différent, car le mariage est ce miracle qui transforme le plaisir d'un baiser en un devoir. Ainsi que l'on ne s'étonne pas si le mariage est la première cause de divorce. Et puis d'abord, pourquoi divorce-t-on? C'est une question. C'est une question pour vous, les amis. Je vous la jette, comme ça, comme une sonde dans votre âme, afin d'en connaître sa profondeur. Pourquoi vous mariez-vous? Vous êtes jeune et vous désirez l'amour. Mais êtes-vous, femme ou homme, en droit de désirer l'amour? Êtes-vous victorieux, vain ou vainqueur de vous-même? Maître de vos vertus? C'est la question que je vous pose. Ou bien, votre vœu n'est-il que le cri de la bête et de l'indigence? Ou la peur de la solitude? Ou la discorde avec vous-même? Est-ce le silence des espaces infinis qui vous effraie? Ou le bruit qui y règne tout autour? Car qui se marie par amour passe de bonnes nuits, certes, mais a de mauvais jours. Je vais vous dire ce qu'est le mariage. Le mariage, entre un homme et une femme, c'est une œuvre d'art. C'est une volonté de crier, de créer. La victoire et la liberté aspirent à se perpétuer par l'enfance. Vous devez créer des monuments vivants à votre victoire et à votre délivrance. Il faut construire plus haut que vous-même. Et pour cela, être deux n'est pas trop. Mais il faut d'abord s'être construit soi-même, carré, de la tête, à la base. Vous ne devez pas propager votre être plus loin, mais aussi plus haut. Et bien que le jardin du mariage serve à cela. Vous devez créer un corps d'essence supérieure, un premier mouvement, une roue qui roule sur elle-même. Vous devez créer un créateur, un enfant, un fils. Mariage. Mariage. C'est ainsi que j'appelle la volonté à deux de créer l'unique, qui est plus que ceux qui l'ont créé. Respect mutuel, c'est là le mariage. Respect de ceux qui veulent une telle volonté. Que ceci soit le sens du mariage. Mais l'amour alors? Quoi de l'amour? De cet amour imbécile qui brille et brûle? Quoi de cet amour dont se servent ceux qui ont peur pour se cacher derrière lui? Quoi de ceux qui voient dans ce mot vide un moyen de se réfugier de leurs angoisses, de leur solitude? Hélas, hélas, cette pauvreté de l'âme à deux, hélas, cette impureté de l'âme à deux, hélas, ce misérable contentement de l'âme à deux, eh ben moi, je n'en veux pas. Cet amour superflu et putois. Tel,
parti comme un héros, en quête de vérité, et il ne captura qu'un petit mensonge pareil. Il appelle cela son mariage. Tel autre était réservé et difficile dans ses relations. Mais, un jour, il a gâché à tout jamais sa société. Il appelle cela son mariage. Tel autre encore cherchait une servante avec les vertus d'un ange. Et soudain, il devient la servante d'une femme et il lui faudrait maintenant devenir un ange lui-même. Beaucoup de courtes folies. C'est lui que vous appelez amour. Et votre mariage met fin à beaucoup de courtes folies par de longues sottises. Mais alors quoi? Se séparer? Et comme l'épave couper le fil une fois le brésier éteint? C'est là la triste réalité, la fin tragique d'un mariage consumé par l'amour. C'est là l'éternel basculement entre l'envie et l'ennui, l'amour et le désamour. Votre amour de la femme pour l'homme et l'amour de l'homme pour la femme, alors que ce soit de la pitié pour des dieux souffrants et voilés, mais bien souvent, c'est une bête qui dévore l'autre. Cependant, votre meilleur amour n'est qu'une métaphore extasiée et une douloureuse ardeur qui doit éclairer pour vous des chemins supérieurs. Un jour, vous devrez aimer par-delà vous-même. Apprenez donc d'abord à aimer. Si vous voulez aimer, apprenez à ne plus désirer. Si vous voulez créer, apprenez à aimer. Et si vous voulez vous marier, alors créez. Mais les créateurs sont trop rares. Et bien souvent, nous ne sommes que les pantins et les artisans de notre propre malheur. Et nous appelons ce malheur amour. Or, c'est quoi l'amour? La tristesse d'une fin précoce? Un mariage précédant le divorce? Des larmes s'envolant au vent? Ou bien une superbe fuite en avant? Quoi? Merci beaucoup.